D'Madame Loschetter huet an hirem Rapport gesot, et wäre just minim Saachen, Terminologien, déi géingen ugepasst ginn, an et wär u sech eng Fro, déi ze diskutéiere wär, dat ass déi vum Accès partiel. Fir eis ass dat eng ganz aner Situatioun. An eisen Aen geet et drëm, Wéi e Justizsystem wëlle mir zu Lëtzebuerg? Wéi hätte mir gär, datt eis Bierger kënnen virun de Juridiktiounen vertratt ginn? Wat ass d'Zukunft vun de Sproochen zu Lëtzebuerg an engem vun den 3 Pouvoire vum Land op d'mannst? Mir maachen hei Décisiounen, mir huelen Décisiounen, déi d'Entwécklung vum Land op Jore mat beaflossen. Dofir ass dat fir eis keng minim Ännerung, wa mer de Sproocheregime an iergendenger Form hei beréieren. Et ass fir eis als adr kloer, dat mer op déi 3 Sproochen halen. Mir hunn näischt géint Englesch, déi ka gär derbäikommen, mee déi 3 administrativ Sprooche vum Land musse vun all Mënsch hei geschwat ginn, deen an de Juridiktiounen aktiv ass. Mir kënnen net a mir wëllen net eng sproochlech Segregatioun bei den Affekote, bei de Magistraten oder bei egal weem. Mir halen op eis 3 administrativ Sproochen am Land.